Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá hæli. Sportþátturinn með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi. Klukkan nálgast 10, mánudagskvöldi 12. maí og við erum komið hérna yfir núna í Taekwondo-ið en það nú bara þannig málum vexti að Norðurlandamóti í Taekwondo verður haldið núna næstu helgi á Íslandi og nú ég komið með á línuna Richard Már Jónsson, formann Taekwondo-samband Íslands. Komdu blessar og sæll, hlöðingi. Jú, sæll, Langt síðan maður hefur heyrt í þér. Já, það Þú ert búin að fá mikið frí frá mér núna. Já, enda. enda nóg búið að gerast í Taekwondo-inu þetta tímabil? Já, það búið að vera alltaf Það mikil gaskók þegar okkur vetur. Já, og það bara búið að vera eiginlega nærri hverja einustu helgi núna bara árið 2014. Það búið að vera ansið þétt, já, bæði mikið á mótum og náttúrulega aðri viðbyrði líka. Mm-hmm. Alltaf nógast núast. Já, já. En það má segja að þetta sé eitt stærsta móti sem við núna haldið næstu helgi? Það klálega, við verum með Norðurlandamóti núna næstu helgi Íþróttahúsinu bröt í Reykjanesbæ. Já, og þetta í fyrst skipti sem þetta haldið ekki Norðurlandamóti á Íslandi? Nei, það var haldið 2009 líka. Nú, 2009, já. Svona er maður fáfróður. Já, það eitt að skipta þess á milli Norðurlandamóti. Já, áfram. Og hvernig gengur svona undirbúningur fyrir mótið? Hann gengur bara alveg mjög vel. Þetta verður mjög flott mót. Mm-hmm. Bara held í flott að það mót sem haldið Já. Búist við mörgum keppendum? Í það held ég allt í allt 200 keppendur. Já. Þetta í báðum keppendum, það keppaði í formi og barða. Mm-hmm. Og þetta yfir alla helgina? Nei, við ætlum að keyra þetta bara yfir laugardaginn. Já. Það byrja bara snemma á laugardaginn klukkan 9 og við ætlum að reyna að vera búin svona fjögurleytið. Já. Keppt í bæði barða og formi eða? Já, keppt bæði í einstaklingskeppni, par og hópakeppni og í barða keppt í þessum alþjóðlegu þyngdaflokkum. Já, og hvað eru margir Íslendingar að keppa þarna, veistu það? Já, sko, það eru eitthvað 60 Íslendingar keppi í barða. Mm-hmm. Já, 50-60 Íslendingur í barða og það náttúrulega mikið að Íslendingum að keppa líki í formi. Mm-hmm. Já, þetta verður. Og þegar við erum að fá bara góðan fjölda frá Norðurlöndunum. Já. Og bara, þetta verður mjög spennandi. Og verða þarna, já, eitthvað svona sterkustu keppundur Norðurlöndana eða þekki? Jú, það þarna inn á milli sterkið einstaklingar. Mm-hmm. Það ekki spurning. Já. Þetta verður veisla. Já, mikið við. En já, fyrir þá sem vilja fylgjast með þessu móti, hvernig geta þeir, er eitthvað möguleik á það að þeir geta bara mætt og fylgst með eða? Já, það fritt inn, það bara mæta í Íþróttahúsið í sinni braut. Já. Þetta verður bara, það verður hérna, þetta verður mikið í kringum þetta, mikið og góð umgjörð og þarna verða allavega hana. Og það svona náttúrulega eftir hátíð verða allir aðalbardagarnir sko, öll úrslit og þess að það er kannski upp úr hátíð verður veitlan. Þannig að þeir sem vilja sjá aðalbardagarna, þeir mæta eftir hátíð? Já, ég segi, við stílum inn á það, þannig að við séum þetta koma, þannig að verður sjónvarpið náttúrulega líka með útsendingu frá þessu. Mm-hmm. Og það verður í beinni eða? Það verður það í beinni? Já, nú ekki von, ég veit ekki alveg hvort að það verði í beinni, en þetta verður tekið allan upp og sýnt á mig kvöldið og íþróttin. Já. Þannig að það nú. Ég hef ekki fengið dagskránum frá þessu, hvort það verði í beinni eða ekki. Þetta vill rekast á annað stundum, þetta er svo leið. Já. En hvernig er, já, þetta er fín reynsla eða ekki fyrir keppendur að þetta er sem sagt alþjóðlegt mótið ekki, Norðurlandamótið? Jú, þetta náttúrulega bara... Og telur inn svona í reynslubankan? Algjörlega, og þetta er svona eitt af mikilvægastum mótunum fyrir okkar yngri einn keppundu sérstaklega. Já. Og þetta hefur alltaf verið þannig að undanfæra nára þá við svona stílað sem þetta yngri keppundur spreytið því fyrst á þessu móti, Norðurlandamótinu. Mm-hmm. Þannig að það hefur nóg að snúast í þér, en hvað...
En hvernig ert þú þá allan daginn að bara og alla vikuna í undirbúningi? Nei, nei, þetta nú mikið af fólki sem kemur að þessu og það má segja hún Kolbrún varaformaður tíka í hann staðið í ströngu skipulegja þetta með sviðum sjó. Já. Hún hefur neila verið með þennan bolta á sinni hendi mm-hmm. og staðið sig alveg einstaklega vel í því. Já. Og þetta hefst klukkan níu morguninn? Níu morguninn hefst þetta, já. Já. Og þetta bara yfir allan daginn fram eftir, fram að kvöldmat eða? Já, þetta verður búið svona fjögur, fimm og þá verður sem sagt kvöldaskrá og síðan verður farið í bláalónu með allan hópinn. Já, okkurlega. Og hvað sagður af, þið margir erlendi keppendur? Það hundra erlendi keppendur. Já, þannig að þeir kíkja í bláalónu eftir á? Það reknað með því, já. Já, en svona, já... Árið 2014, svona, þeir eru náttúrulega búin að halda mikið að mótum og mikið að keppendur búin að fara erlendis? Já, já, þetta búin að vera, það búin að vera, þetta er sjöfunda móti. Já. Já, sem bara met. Mm-hmm. Þannig að svona stóru mótum, sko. Mm-hmm. Og alltaf bætast við aðaldafélög? Já. Það búið að, það alltaf tekin mm-hmm. Þannig að nýja deildir hér og þar og á landinu Já, já, og það alltaf verið að stofna nýja deildir og það tekur oft tíma fyrir það að komast inn undir tekundu sambandi það eru byrjaðar deildir og síðan vaksa þær að komast inn Já mm-hmm. Þú ert sjálfur fullu í þessu eða ekki að æfa? Jó, jó, ég svona búin að vera smá svona Má með ætla að pakka en ég alltaf svona, maður alltaf tingli í sig og... Já. Eitthvað. En hvernig við, já, okkar sterkustu keppendur hérna á landinu, þeir mætaði það ekki allir að taka þátt? Jú, mér sýnist allir okkar sterkustu keppendur alltaf vera, mjög. Já. Þannig að við möttu að sjá þá allra sterkustu. Algjörlega. Já, það stórkostlegt. Richard Már Jónsson, þakkaði kjærlega fyrir að gefa okkur tíma og... Já, fyrir áhuga sama þá bara mæta þarna og það frítt. Það frítt, já. Já, og þetta haldið, hvar í Keflavík sáðuru? Þetta íþróttahúsinu við Sunnubraut, þetta aðal íþróttahúsið í Keflavík. Já, okkurlega. Richard Már Jónsson, þakkaði kærlega fyrir að gefa okkur tíma og já, hlökkum til að hvetjum alla til þess að mæta þarna. Já, takk sem leðis. Blessaður. Já, þetta hefst klukkan níu morguninn, það bæði keft í Púmse og Formi. Nei, í formi og barda afsakið og þetta hefst klukkan nýju morgun og verður fram eftir degi byrja strax klukkan nýju morguninn og verður alveg fram yfir kaffitíman virkilega skemmtilega íþróttarna ferð Nú, í leikvöldsins í Pepsi til Karla það KR og FA sem eigast við staðan ennþá 1-0 fyrir FA þegar 80 mínútur liðnar þá Kristján Gauti Emilsson sem kom að FA-ingum yfir á 39. mínútu og svo það bara þannig málum vexti að káringar orðnir einu færri Haukur Heiðar Hauksson fékk guldspjald á 80. Mínútu og það var hans annað guldspjald í leiknum en hann hafði á 10 mínútu áður fengið guldspjald þannig að staðan 1-0 og útlit ekki gott fyrir káringa Við ætlum að fara núna yfir í NBA það er þjálfari FSU í körfubolta, hann ætlar að vera á línunni og þegar við erum búin að tala við hann þá ætlum við að fara í Pepsi til kvenna sem hefst á morgun það náttúrulega stór leikir á morgun og hérna á Suðurlandi þá náttúrulega fyrsti leikurinn það Suðurlandslagur, það Selfoss IPVAF og ég ætla að reyna að ná sambandi við ykkur aðeila í kringu þannleik eftir NBA umræðina það Eirik Olsson sem næstur á dagskrá sem að, já, vakir allan nætur yfir NBA Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli.